for me. जो आयु 16 साल 3 महीने, उन्होंने 4 लोगों को डूबने से बचाया। मास्टर प्रमित नितिन पाटिल महाराष्ट्र से हैं, आयु 11 साल 4 महीने। मास्टर प्रमित पाटिल ने चोरों से मुकाबला किया। केवल यही नहीं, उन्होंने अपनी मां की भी जान बचाई। J saham krem jalauki tentang adon Delhi Bansim International Bridge Award kaba ngalayarap im ya kawai ke kena atas nama ajar kendai tentang adon Delhi Bansim International Bridge Award kapor pengiran sum kawan kensan ke sao karai kena mars ni asnyau perta dan lang mas page ngalaklay belajarat ka ngamdon musim chatting musim artatin dari tang syoi belajarat ka abad ngalayo banbat ya ka dakti dari kalalaj nama rabala wan kensan umsau adin kahap kasyat kumbakat we kat arpun denga ngalaken thi nangta jorong mau belajarat ka dari kalabat akti jenga ngaru ngalajan ngap jelop dari ngathau lat senang penyaim beradu dari ngatan kasniu berpelaj im rasurut mau yang yoi bakal telot buat kelamong kiti kejat ndrei ngadap rejing dokumen namar ngai kadang ring simbiang para priu pamen hakane ka por beladem ngai bahamau ba don kaying ke baplu bayap kena laingut kano seulung ke mensim masngau linga ke mensim habang sngau kumia kita ndrei kakentu ya ki para priu abi asngau badon bakhot badon bahlai yarap kuai berlej yarap kenang benim ki para priu para dok para senam para jai benriu hakaba sedang bangang ayat ayat wan khaido kidon kinong khot ki baong yarap re ngada ka jingla speed ka jonga la syuri speed ngamdon su kam sim ka jing shifting abang ayat ban yarap yaki bat ngatan chuan ya ikun jung i wei ikin arngut ki kenthe ngatan chua yaki hadin tong tan sa itu senra bat ka kemiru kelatan yang asapo tembang amla nga bun kibut isian ban yada ban pelaj ni ya ka kemiru kelatan yang asapo ndre nga bat ngabat no nusnu juga ban pengam sapo ban tan sarut ka yang ai kublay ban jerong bau lala ban patpo yang sadu sene ka Delhi kaba nga kum ngalong kum we na ruslur ba la pelaj i mensimbriu kiba ngam jelop po kawa miam dari ngadap ke jing sungu kemen ba ngai bakum kita jing kita iwan ka jing im jumki dikloi penyarap ki pram simbriu